الحمد لله. الحمد لله رب العالمين، له الحمد الحسن والثناء الجميل، يقول الحق وهو يهدي السبيل، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وآله وسلم. أوصيكم يا عباد الله ونفسي العاصية بتقوى الله تعالى. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ас весет до дуьххьара сайга, тӀаккха шуьга Делах кхерарца, Далла муьтӀахь хиларца. Дала боху вайга Шен сийлахь долу Къуръан чохь: «ХӀай иман диллина нах, Делах кхералаш, оцу Делах кхерар хьакъ ма-дду, оцу Делах кхера ма-деззара Делах кхералаш, дала а ма лойла шу бусулба долуш бен». Веза-сийлахь лекхина волчу Дала, Дала ма-бохху Делах кхоьручарах дойла вай, Делах кхера гӀертачарах дойла вай Дала. Ӏайшат, радияллаху Ӏанха, хаьттина хилла цо элчане: «يا رسول الله، صلى الله عليه وآله وسلم، هل أتى عليك يوم كان أشد عليك من يوم أحد؟» Ухьуд гӀазотехь чул а хала де да деанерий хьуна хьайн дахарехь, я Расулаллах, аьлла хаьттира Ӏайшат, Дела реза хуьлийла цунна, Ухьудехь бусулба нах эша а оьшуш, бусулба нахана зенаш хуьлуш, дуккха а асхьабаш декъал а хуьлуш, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церг кагвеш, цӀий долуш юьхь тӀера иштта цхьа хала де хилла иза, цул хала де да деанерий хьуна, хӀай Делан элча, аьлла Ӏайшат хаьттинчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «لقد لقيت من قومك ما لقيت». Дуккха а халонаш гина шена, дуккха а халонаш гайтина шена хьан къомо, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делахь уггар халанарг ТӀаифе, уггар халанарг ТӀаифе вахар дара, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггаре халанарг ТӀаифе вахар хийтара шена аьлла. ТӀаккха и ТӀаиф пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 10-гӀа шарахь Дала цунах пайхамар вина, 10-гӀа шо хилла иза. И 10-гӀа шо бусулба дин терхьехь, бусулба дин историяхьа, Ӏамул хьузни, гӀайгӀане шо аьлла дойуш шо ду иза. Уггар и бусулба дин кхайкхам, элчан, Делан салам хуьлда цунна, и бусулба дин кхайкхам уггаре дӀакхаьчча, кхоччуш дӀакхаьчча, новкъарло уггаре чӀагӀъелла, цхьа а хӀума дӀа ца доьдуш, массо а хӀума сецца хилла долу шо хилла иза, 10-гӀа шо. Цкъа делахь, Делан элчан деваша Абу ТӀалиб кхелхина хилла оцу шар чохь. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, 8 шо долуш дуьйна дӀа, элчан 50 шо кхаччалц. 42 шарахь хуьлу иза тӀаккха. 42 шарахь элчан юххе а хӀоьттина, элчан дола деш, элчан агӀо а лаьцна, цунна зе ца хуьлуьйтуш, иза Ӏалашвеш, цунна юххе хӀоьттина хилла волу Абу ТӀалиб кхелхина хилла оцу шар чохь. Цул совнаха и Абу ТӀалиб кхелхина дукха хан ялале, дукха денош далале, пайхамар хӀусамнана Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна, иза а кхелхина хилла оцу шар чохь. Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна, 25 шар чохь, дуьззина 25 шар чохьа, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, накъост хилла, хӀусамнана хилла ца Ӏаш, цунна накъост хилла дӀахӀоьттина лаьттина хилла иза. Оцу 25 шар чохь цкъа а оцу хьадисашкахь цхьана а меттехь деана дац, оцу 25 шар чохьа цаьршинна юкъахь гӀар-мир хиллера, дар-дацар хиллера, я цкъа а дош даше даьллера аьлла хеза доцуша, оццул шен хӀусамдена муьтӀахь зуда хилла и Хадижат. Цул совнаха, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала цунах пайхамар вина дуьххьара Къуръан доссийначу хенахь, уггаре дуьххьара иман диллина хилла Хадижат, Дела реза хуьлийла цунна. Цул совнаха АллахӀ Дала, Делера салам ду хьуна, ай Хадижат, бохуш, Дала салам-маршалла доуьйтуш хилла йолу и Хадижат, вай массо а бусулбанех нана хилла йолу и Хадижат кхелхина шо хилла иза. И шиъ и бала цхьаьна юх-юххе тӀет-тӀет тӀебеана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, чӀогӀа хала чохь хилла оцу шар чохь. Маккахьа ша берриге нах бусулба нахана дуьхьал бевлла хилла, Маккахь оцу бусулба дин дӀакхайкхадар массо а, оцу бусулба дин дуьхьал массо а некъ дӀа а къевлина дӀахӀоьттина хьал хилла, кхин дан хӀума а ца хилла, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ойла йина-кх цо, оцу Маккара арахьа накъостий лаха беза ша аьлла. Маккахь гӀуллакх дӀадоьдуш дац, Маккахь бусулба дин къобалдеш дац, Маккахь массо а некъ дӀакъовлаелла шена, Маккара арахьа гӀо-накъосталла лаха деза ша аьлла, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ойла йина цо, тӀаккха Маккахь гонахьа дуккха а Ӏарбой тайпанаш а долуш дуккха а меттигаш хилла, делахь царна юкъахьа ТӀаиф олуш меттиг хилла. И ТӀаиф олуш йолу меттиг Сакъиф олуш долу тайпа хилла цигахь дехаш, Ӏарбойн тайпа хилла иза. Кхин йолу меттигаш елла, уггар чӀогӀа гӀора долуш нах хилла уьш. Даьхниций, дош леларций, массо а хӀуманций гӀора долуш, аьтто болуш нах хилла оцу Сакъифехь болу нах. Маккана 100 километр герга бен кхин гена ца хилла и меттиг. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен Зайд бин Хьарисат, ша кӀант вина юххе ваьккхина хилла волу Зайд бин Хьарисат эцна, гӀаш аравелира боху циге ваха. ГӀаш новкъа велира боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу метте 100 километр герга ю иза, хӀинца санна шера некъаш дац цигахь, лаьмнаш ду цигахь, хала ду, хаза нехан санна уггар йовха хан ю иза араваьлла йолу хан. ГӀаш аравалар бахьана хӀун дара хьуна аьлча, аьмкал тӀе а хиъна и аравала волавелча, и даиманна шайн тергонехь латтош болу оцу Маккара къурайшаша, хӀинца хӀара ара а ваьлла, кхечанхьа цхьаъ ваха гӀерташ ву аьлла, шен новкъарло ян кхоьруш, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀаш аравелира боху, ткъа гӀаш дӀавоьдучуьнга гена гӀур вацара аьлла, церан само йойуш. Иштта гӀаш Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу ТӀаифе дӀакхечира иза. ТӀаифе дӀакхаьччу хенахь цигахьа, тӀевоьдучу хенахь, дуьххьара тӀевоьдучу хенахь оцу ТӀаифехьа хӀуманна гӀуллакх лелада, дӀакхехьа, гӀуллакх дерзо таро йолуш, лелалуш болу нахана тӀе вахара Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара. ХӀунда аьлча и дӀадолош долу хӀума оцу неӀарехула ахь дӀа ца долийча, галдолу дела, муьлхха хӀума дӀакхехьа долийча, хӀума дӀалело, дерзо йиш йолчу нахана тӀе а вахана, уьш хьуна тӀебирзича, цара ахь бохург дича, кхидӀа дерг ша дерриге атта хир долу дела, хьекъал долчо йийр йолу ойла ю-кх иштта хӀума муьлхха хӀуманна тӀехь. Иштта вахана, цаьрга и бусалба дин довзийтира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар, Делан салам хуьлийла цунна, вайна хаьа Делан элча мел хӀайбате, мел куц долуш хаза стаг хилла Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ма говза хилла цуьнан мотт, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ша олуш долу дош кӀорге йолуш, оццул чӀогӀа хаза, и бусалба дин довзийтина цо оцу нахана, кхо стаг хилла уьш, царна бусалба дин довзийтина цо. ТӀулгашна Ӏибадат дар доьхна гӀуллакх ду шуна, АллахӀ Дела цхьаъ ван веза вай, АллахӀ Дела цхьана магӀаре хӀиттош долу хӀума ша дерриге дӀа а даьккхина, Далла муьтӀахь хила деза вай, Дала ша ваийтина пайхамар ву шуна бохуш, царна кхетам, чӀогӀа кхетам бича, цара жоп делча, хиъна-кх пайхамарна, Делан салам хуьлда цунна, цара делла долу шен жоьпе ладоьгӀча хиъна цунна, оцу Маккахь ша битина болу къурайш хӀорш оьшуш буй. ХӀорш я шайга дӀабина болу кхайкхаманна ойла а йина, и кхайкхам хьаэца хьекъал доцуш нах хилар билгалдаьлла элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьекъал ца хилар совнаха, Дала ваийтина, вазвина ваийтина хилла волу пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀокху дуьненна тӀехь Дала кхоьллина долу халкъехь кхин шел сийлахь воцуш волу къонах шайна тӀе а веана, кхин шел говза хаза дийца йиш йоцуш долу бусалба дин шайга дӀакховдийча, и хьаэца церан кхетам ца хилар хилла цигахьа, цул совнаха и ша дерриге хилчи гӀиллакх ца хилар хилла-кх, хьекъал ца хилар, кхетам ца хиларал совнаха гӀиллакх доцуш нах хилар гучудаьлла-кх элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча Ӏарбоша даиманна назманашкахь, байташкахь хьаша да лерар, тӀаккха комаьрша хилар, и чӀогӀа байташкахь дийцина долу и хьошалла а ца дина цара. Нехан махкара веана хилла волу, гӀаш веана хилла волу стаг хьавеача, цхьана а агӀор цунна юьхь ца ларъеш, цхьана а кепара цунна сий ца деш, иштта букъ тоьхна хилла-кх цара цунна. Цул совнаха кхин цара шена ша бохучун гӀуллакх хир доций хиъча, элчано, Делан салам хуьлда цунна, цхьа дехар дира боху цаьрга: «Делахь, ша хӀокху веаний ма хаийтахьара аша оцу къурайшна», аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча оцу къурайшна хӀара ТӀаифе ваханий хиъча, бухахь болу къурайш, тхо дитина ара а ваьлла, арахьарчу нахе тхуна дуьхьал гӀо лохуш вара хьо аьлла, кхин а чӀогӀа шен гӀуллакх дазлур долу дела, халчу дер долу дела, цаьрга ма алахьара аша аьлча, валлахӀи, и шайга дина долу дехар лардан къонахалла я стогалла ма ца хилар боху оцу нахехьа. Нах бахийтина, хӀара Мухьаммад ву хӀоккхахь дин кхайкхош аьлла, Маккахь болчарна дӀа а хаийтар боху цара. Иштта оцу ТӀаифехьа дуьхьало хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, делахь 10 дийнахь, Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана койне воьдуш, вукху неӀаре воьдуш, и бусалба дин царна дӀакхайкхош, и довзийта гӀерташ къахьийгара цо 10 дийнахь. ВаллахӀи, оцу 10 дийнахьа цхьана адамо бусалба дин тӀе ма ца лецара боху цигахь. Иштта оцу 10 дийнахь цара и бусалба дин кхин тӀе а ца лаьцна, цул совнаха 10 де герга хан яьллачул тӀаьхьа, хьо тхуна хӀоккхахь везаш вац, аравала хӀокху махкара аьлла, лехкара боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Лохкучу хенахь некъа бахала шина агӀор дӀа а хӀиттина, оцу шайн махкахь уггар сонта, уггар Ӏовдал, уггар баьсса лелаш болу нах шинне агӀор дӀа а хӀиттийна, кегий бераш, леш, кхиболу хьекъалла эш хилла болу нах дӀа а хӀиттийна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀаьхьа тӀулгаш кхуьйсуш, тӀаьхьа тӀулгаш детташ, вукху мел доцург элчанна дуьйцуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, оцу жайнашкахь дуьйцу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, валлахӀи, ког хьала ма ца яара цо, я ког охьа ма ца биллара цо, тӀе тӀулг кхетта бен. Зайд бин Хьарисат элчанна тӀе ца кхетийта гӀерташ, и тӀулгаш дерриге цунна гонах хьийзаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ког цӀийх буьзна хилла, кога йоху хӀума цӀийх юьзна хилла, Зайд бин Хьарисат и пайхамарна тӀе ца кхетийта гӀерташ, дуьхьал лилхина корта цӀийх буьзна Зайд бин Хьарисат хилла. Иштта оцу балехь, оцу меттера араваьлла, дӀавахара и шиъ а, цхьана беша кхечара аьлла-кх и шиъ, кемсийн беша кхаьчча и шиъ, цигахь цхьа жима садоӀа дара-кх оцу, и нах тӀаьхьара бойла бара аьлла, оцу бешах охьахиъчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллама, Деле балхам бина-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, массо а оцу хӀара истори, пайхамар дийцар дуьйцуш йолу оцу жайнашкахь, массо а жайнашкахь дуьйцуш ду иза, элчано, Делан салам хуьлда цунна: «إليك أشكو ضعف قوتي». Я АллахӀ Дела, хӀара сан гӀора ца хилар хьоьга далхадо ас, я АллахӀ Дела. Сан хьал де ца хилар, я АллахӀ Дела, хьоьга далхадо ас. Ас кхайкхош болу некъ, ас деана долу хӀуманна нах лахара мах хадабар, я АллахӀ Дела, хьоьга далхадо ас, я АллахӀ Дела. Къинхетам бечарах уггар къинхетаме вара-кх хьо. Шена гӀийла хилчарна гӀо доккхуш верг вара-кх хьо, я АллахӀ Дела. Хьо суна оьгӀазвахана ца хилчахьана, аьлла-кх элчано: «إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي». Я АллахӀ Дела, хӀокху дуьнено суна неӀ дӀа а къевлина, хӀокху дуьнено суна букъ тоьхчи а, хьо суна оьгӀазвахар бахьана долуш, хьо суна оьгӀазвахар бахьана долуш нагахь санна хӀара суна ца хилчахьана, فلا أبالي, ас и хала деш дац хьуна, со саготта вац хьуна, хӀай Дела, аьлла, иштта Деле балхийра боху цо и бала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела хийла вай дахарехь хӀоранне хуьлу-кх, массо а хӀума, цхьа а хӀума дӀа ца доьдуш, хьо гатвелла, хьо бӀарзвелла, хьо висинчу хенахь, хӀинца-м дерриг дуьнено массо а букъ туьйхи суна, сан цхьа а хӀума дӀадоьдуш дац, цхьана а нахана гергахь цхьа а мах боцуш ву-кх со аьлла, хьуна хьо уггар чӀогӀа гӀаддайначу хенахь хаалахь, ахь деш долу доӀа АллахӀ Далла хезаш ду хьуна. Ахь беш болу кхайкхам АллахӀ Далла хезаш бу хьуна, ахь деш долу доӀа хьуна тахана сарралехь цунна жоп ца хилахь, уггар чӀогӀа хьуна оьшур долчу агӀор, уггар чӀогӀа хьуна пайде хир долчу агӀор Дала хьо жоп ца луш вуьтур волуш вац хьуна. Цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта 1 Ӏаш волуш, тӀаккха оцу беша шиъ эла хилла, оцу шиъ, цара и пайхамар гина, и стаг гина царна, и пайхамар ву аьлла къобалвина ца хилла цара, делахь шайн лай Ӏаддас бохуш волу лай тӀе а вахийтина, кемсийн шун дохьуш, кемсаш ло цунна аьлла шайн лай тӀе а вахийтина хилла цара цунна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и кемсаш хьаоьцуш, «Бисмиллах» аьлла, Делан цӀе а йоккхуш, тӀекхойдара и боху оцу кемсана. ТӀаккха и тӀевеана хилла волу и Ӏаддас олуш волу лай, цо аьлла-кх, и ахь аьлла долу и «Бисмиллах» олуш долу и дош хӀокху махкахь олуш хезна дацара шен, ма тамашийна дош ду, ма хаза дош ду иза аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттара боху цуьнга: «Хьо муьлхачу махкара ву, хӀай Ӏаддас?» аьлла. Вукхо аьлла, ша Найнава олуш махкара ву ша аьлла. И Найнава хӀинцалера Ирак йолу оцу агӀор хилла иза. ТӀаккха пайхамар элара цуьнга: «Хьо-м Юсуп-пайхамар, Матта кӀант Юсуп-пайхамар бохуш дикачу кӀентан махкара ма ву хьо-м», аьлла. Цо и Юсуп, Юнус пайхамар цо цӀе яьккхича а цецваьлла-кх хӀара стаг, хӀунда аьлча оцу махкахь, хӀара вехаш волу оцу Ӏарбийн махкахь цкъа а Юнус пайхамар бохуш вуьйцуш хезна а ца хилла, пайхамарна и вовзар, пайхамар цунна цӀе яьккхина цецваьлла, оцу лено элира боху: «Ва хьуна мичара вевза, Юнус бин Матта мичара вевза хьуна?» аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «Иза Дала ваийтина пайхамар вара, ша ву Дала ваийтина пайхамар», аьлла. Оцу меттехь «أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله» аьлла, иман диллар боху цо. ТӀаккха иман диллинчу хенахь и вахийтина волу элано: «Ахь хӀун до?» аьлла, цунна дов дина шехь далахь а, иман диллар цо. Оцу 10 дийнахь сила болу оцу махкахь болчу нахех и цхьана лено иман диллина, делахь цунах цхьа жиммал паргӀато хилла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, дӀавоьдуш хилла-кх цигара, дӀавоьдуш хилла и шиъ, дӀавоьдучу хенахь шаьш стенга воьду ца хууш, оццул чӀогӀа гӀайгӀане хилла пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дӀавоьдуш волуш, Къарну СаӀалиб олу метте кхечара и шиъ. Оцу метте кхаьччу хенахь цхьа а марха йоцуш йолу стигалла, кхола а кхоьллина стигал марха дӀа а хӀоьттина, Жабраил-малайк гучуделира аьлла-кх элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оцу меттехь Жабраил-малайко аьлла: «Делера салам-маршалла ду хьуна, хӀай Мухьаммад-пайхамар, ша Дала даийтина ду хьуна, шеций лаьмнаш тӀехӀоттийна даийтина малайк ду хьуна, нагахь санна ахь омра дахь, ахь алахьа, и ши лам тӀе а харцийна, и нах хӀаллакбан кийча ду хьуна и малайк», аьлла, оцу лаьмнаш тӀехӀоттийна долу малайко салам луш: «Я Мухьаммад, хьуна луъург дан ша дӀахӀоттийна ду хьуна», аьлла-кх. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, къизалла йохьуш веана ца хилла иза, я шена оьццул чӀогӀа новкъарло йинчехьа, шена сонталла дуьхьал яьккхича, дуьхьал сонталла йоккхур йолуш ца хилла иза. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира: «بل أرجو أن يخرج الله عز وجل من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا». Шена лаьа, ша сатуьйсу, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьргара, церан тӀаьхьенах Дела цхьаъ веш, Делан могӀаре кхин цхьа а хӀума ца нисдеш, Дела цхьаъ веш хила болу бусулба нах царех хьабовларе сатуьйсу ша, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта къинхетаме хилла Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьллачхьана и лаьмнаш тӀетоьхна, эшахь Макка, эшахь ТӀаиф ахӀл хӀаллакбийр боллушехьа, къинхетам бина Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна оьшуш долу хӀума ду иза, къинхетаме вовше хилар, вовше юьхь кхоаяр, вовше букъ ларбар, вайгахь хила дезаш долу хӀуманех ду иза. Цул тӀаьхьа уггар хала хан хилла иза делахь, цул тӀаьхьа и оцу ТӀаифера цӀа веанчул тӀаьхьа Дала и цуьнан дог паргӀатдоккхуш, Исраъ-МиӀраж олу стигала хьала а ваьккхина иза, лаьтта тӀехь болчара шайн неӀарш хьуна дӀакъевлинехь, стигалахь Дала кхоьллина долу халкъана хьо везаш ву хьуна, ай Мухьаммад, аьлла, оцу стигала хьала а ваьккхина, ялсамане, жоьжахате гойтуш, массо а и инзаре белхаш гойтуш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пхи ламаз вайна тӀе а дуьллуш, Элчан дог ойуш, юха цул тӀаьхьа цӀа веанчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа кхо шо даьлла, цул тӀаьхьа Мадинат наха тӀелаьцна-кх иза. ТӀаиф бохуш оцу ахӀлано и тӀелаьцнехьарий, ансараш хилла дӀахӀуьттур болу оцу ТӀаифехь болчарна ца хиъна-кх, ирс да а деана шайн неӀаре дӀахӀоьттича, оцунна тӀам лаьцна ирсе хилла, декъала хилла ца хиъна ТӀаифехь болчарна. Амма цул тӀаьхьа кхо шо даьллачул тӀаьхьа Мадинатехь болчара и тӀе а лаьцна, царах ансараш хилар, царах къематде даллалц Дала хеста а бина, къонахой бу уьш аьлла, Дала хеста а беш къонахий хилар царах. ТӀаккха пайхамар дина долу доӀех Ӏелам наха боху, цул тӀаьхьа пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, кхелхинчул тӀаьхьа, пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа дукхах болу Ӏарбой динах бух бовлуш бара боху. Элча, Делан салам хуьлда цунна, волчу хенахь бусулба дине баьхкина дуккха тайпанаш, дуккха Ӏарбой хилла, амма элча велла аьлла шайна хаза ма-хеззана, дукхах болу Ӏарбой ша берриге бохург санна бух буьйлуш хилла, бусулба дин Ӏаддуьтуш хилла, амма сецца кхо юрт хилла боху Ӏелам наха. Сецца бусулба динах юха ца йолуш, бусулба дин тӀехь сецца кхо юрт хилла, Макка хилла, Мадинат хилла, кхоалгӀаниг ТӀаиф хилла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьргара, церан тӀаьхьенах Дела цхьаъ веш нах баларе сатуьйсу ша аьлла, Элчан доӀина жоп хилла иза, Элчан доӀан беркат хилла иза. Веза-сийлахь лекхина волчу Дала и пайхамар везар, хӀара бусулба дин дезар, довзар, хӀара бусулба дин иштта атта хила дац шуна, вай къахьега дезаш ду шуна, вай Дала бохург деш хила дезаш ду, Дала дита бохург дита дезаш хила дезаш ду вай, вай дийшина а Ӏаш, вай дийнахь, бусу дийно сарралц вайн луъ-луъург телефон кегош, вайн луъ-луъург деш, юха цул тӀаьхьа вай Далла ма-деллина ялсамане гӀур ду бохуш хиларх, цунах хӀукху хир долуш дац, гӀиллакх хила деза, вовше ларам бан беш хила дезаш ду, вовше гергарло лело дезаш ду. Дала диканехь совдахийла вай. Дала диканиг хаза а хезаш, уггар нийсачунна тӀаьхьа доцучарах дойла вай. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم.